Hai Moms, selamat datang di video mpasi.co.id. Lagi musim batuk pilek gini, cocoknya bikin masakan apa ya di rumah? Nah, kali ini kami akan membagikan resep tim ayam santan untuk bayi usia 10 bulan ke atas. Dan pastinya sajian ini cocok menemani si kecil yang sedang mengalami batuk pilek. Penasaran bagaimana cara buatnya? Simak video ini sampai habis dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe video Dunia Parenting Indonesia ya Moms. Lagi musim batuk, bingung mau masak apa untuk si kecil ya Moms? Coba bikin ini yuk, tim ayam santan untuk bayi usia 10 bulan ke atas. Walaupun kesulitan makan di tengah batuk melanda, semoga si kecil menerima ya Moms. Pastikan makanan yang diberikan masih hangat dan segar untuk memudahkan bayi dalam mengkonsumsi dan menghindari kontaminasi. Jangan memberikan makanan yang terlalu dingin karena dapat memperparah gejala batuk dan pilek ya Moms. Ini dia Moms untuk bahan-bahannya. Pertama, siapkan 50 gram ayam giling, 80 ml santan, tomat secukupnya, daun bawang secukupnya, dan untuk bumbu aromatiknya ada serai, jahe, daun salam, lengkuas, dan bawang putih iris. Waktunya memasak. Pertama, siapkan mangkok kosong. Kemudian masukkan ayam giling, masukkan santan, tomat, dan daun bawang putih. Lanjut, masukkan bumbu aromatik. Kemudian aduk semua bahan hingga rata. Oh ya Moms, usahakan jangan memberikan makanan yang terlalu dingin ya, karena dapat memperparah gejala batuk dan pileknya Moms. Juga pastikan kebersihan alat makan dan perlengkapan MPASI seperti sendok dan piring dengan mencucinya secara teratur dan menyimpannya di tempat yang bersih. Langkah selanjutnya, tuang ke wadah tahan panas atau bagi Moms yang tidak punya wadah tahan panas boleh ganti dengan daun pisang ya Moms. Lanjut kukus selama 20 menit. Setelah matang, sajikan dengan nasi selagi hangat. Itu dia Moms, selamat mencoba.